O le tusi ia Ruta, o le mataupu muamua. Ua sau Ruta whaatasi ma Naomi le nu o Yuta. O nā so na whaamasino ai whaamasino, sa iai le onge i le nuu. O nā alua i leo le tasi tangatana i petele o mo Yuta e au mau le nu o Moapi. O ia malana vā mo nā tali e to alua. O Elimeleka le ingoa o le tangata, o le ingoa nā vā o Naomi. O ingoa fo i o nā tali e to alua o maalona makiliona. O sa e wharata i lanto uma i petele e mo Yuta. Wo atu i latou i le nu o Moapi ua nonofo ai. Ua oti Elimeleka le tane Naomi, ua totoe o ia maana tama e tolua. Ua lafa ia vai fafine o Moapi, o le ingoa le tasi o Repa, o le ingoa le tasi o Ruta. Ua latou nonofo i lea mea pese fuluni tausanga. Ua oti fo yo i la ua maalona makiliona, ona toe lea o le fafine. Ua oti ana tama e tolua a toa malana tane. Ua tui lunga o ia maa vaa na tama, ia toe fo ina i le nu o Moapi. A wawa ia whaalongo i le nu o Moapi, wa siasi o e vailo na nuu. Mana foa ia tu me a ia te i latou. O naru ese ele o ia i le mea sa iai. O ia maa vaa na tama e to lua whaatasi maia. Wa latou ui le ala e foi mai ai le nu o Yuta. Ona fai mai leo Naomi ia vaa na tama e to lua. O ia o lua, i nā fo ia tuta e tasi le a inga o lona tina. I anga le lei ova ia te o lua, pe ona whaia e o lua ie ua oti atua mao. Ia fo ai mai e ova ia te o lua, ina ia maua e o lua le mapusanga ta i to tasi le a inga o lana tane. O songi atu o ia te ila ua, ona whetangisi e leo i lato ua leo te tele. O lafa ia tu ia te ia. Tātou te fo ia tu lava ma oe i lo nuu. Au wa fai mai Naomi. I nā fo ia tu ia, lau whana ue. Se ale mea tātou te o ai ma o lua. Ua toi e ni tama i lo manawa e fai ma o lua tane. I nā fo ia, lau whana ue. I nā o ia o lua, ua o lua matua. Ua silinga o na outo e no futane. E ui lava ina ufa yatu, a tonu e maua. A fai foia ia te au se tane nā nei pō, ma ufa anaua ni tamatane. Lua te whaatali ea se ia mātutua i la ua. Lua te nofofua ea e whaatali ia te i la ua. La ufa na ue, aua. Awa ua sili lo uti ngai lo o lua. Ina wo o mai ia te au le a au Yehova. Ona latou toe whetangisi ei lea ua leo te tele. Ua songi o Repa i le tina o lana tane. A ua pipi atu Ruta ia te ia. Mo fai mai o ia. Whauta. Ua fo i le avā le uso lau tane ilo na nuu mo nā tua. Ina e muli muli atu i le avā le uso lau tane. A ua fai atu Ruta. Awa e te whinau ia te au ina i outu la fua i ia te oe. Ia le muli muli atu ia te oe. Awa o le mea e te alu i ai, ou te alu ai foi. O le mea e te nofo ai, ou te nofo ai. E whailo nuu mo unuu, e whailo watua mo watua. O le mea e te oti ai, ou te oti ai. E tanu ai foi au, ia whapea. Ona whaia Yehova ia te au. Ma ia whao pōpō iai. Pe a whaia tu ese ina i tā ua ma oe i se tasi mea. Se i vanga nā le oti. Ua i loa ua whaamalosi o ia e o maia. Ona le toi whaia tu ai lea ia te ia. Ua ane i la ua. Ua o mai petele emma. O lo ua o mai fo i petele emma. Ona vevesi leo le ai uma ia te i la ua. Ua whaia ane i lato. O Naomi e ale nei. A ua whai atu o ia te i latou. A ua tau te taua o Naomi. A ia taua o Mara. A wawa matua o ona me ua whaia ia te a ue le ona le malosi o malava. Na o walu antu o ta mau ainga.
ua fa'afoina mai a'u o Iehova ua mativa. Se ale mea tou te ta'ua a'u o Naomi. Auā ua fa'atigāinaina a'u e Iehova. Ua malaia a'u I le ona le malosi o malava. Ua fo'i mai Naomi atoa ma Ruta le Moapi, le avala na tama. Fa'atasi mai ia. O lena fo'i mai le nu o Moapi. Ua lao o mai I Peteleema, I le amataga le selesele ngā karite.